Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasru Akhyar, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaara. Bii ali ye a loŋ miŋ be keriŋ, n na diyaamoo te jamfa la, m be comment la audio miŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko fondiŋkewo lemu, ate lafita Ba Kawsu le faa la. A maŋ i dee noo a fee fo a ka i la seehoolu ɲininkaa fo Ba Kawsu niŋ i ye a faa, a daata le baŋ. A ka seehoo miŋ ɲininkaa, a ko le Seek Ibrahima. Fo Ibrahima Jeeju lemu baŋ, fo Ibrahima ɲaadii lemu, I don't know. Bari a ko le Seek Ibrahima. Bari a dunta forumoo miŋ kono, forumoo ɲiŋ kono, ŋa audio soto daamiŋ, Ceebu Caam be jee le, Umar Faaba Jiite be wo kafoo ɲiŋ kono le, anduŋ itelu le mu i la ɲaatonkoolu ti wo kafoo ɲiŋ kono. But the problem is, n lafita ka daamiŋ, miŋ ye a loŋ m be diyaamu kaŋ ɲiŋ na, wo le mu ɲiŋ ko, a maŋ ke ka a fo i lafita Ba Kawsu faa la, wo le mu kuwo ɲiŋ kuŋo ti. Pointo miŋ ti wo le mu komiŋ ko, Ba Kawsu moo, Ba Kawsu tana, ɲiŋ moolu la fitinoo be maa la Gambia le. Because muŋ ne, i be maa kaŋ ɲaameŋ, Boko Haramoolu minnu be Nigeria, Nigeria, Mali, i maata nuŋ ɲaameŋ i ka maa wo le ɲaa ka misilimoolu faa dandi. Misilimoolu, niŋ i la jeeriɲaa fota ɲoo ko rek, itelu ka a je le komiŋ ko ite mu kaafiroo le ti, i ɲanta ka faa le. I ko i be jihadoo le la. Anduŋ minnu be Gambia, ŋa a moyi siiɲaa joli, i ko wolu fanaŋ be jihadoo le la. Ŋa a moyi siiɲaa joli, minnu ye miŋ ke Mali, kaburoolu wuri, i be wo le ke kaŋ. Ŋa a moyi le siiɲaa joli, i loota kutu mimbaroo kaŋ ka misilimoolu kaafiriyandi ka i neŋ ka i faa dandi. I la keebaalu minnu ye misilimoolu faa dandi, m be naa wolu mention na le, aniŋ ŋa a laa ɲiŋ na kumoo kaŋ. Bari janniŋ wo, ali se i lamoyi ɲiŋ fondiŋkewo la, ate Ba Kawsu, ate muŋ ne fo Ba Kawsu la faa la kuwo to. Salamu alaikum. Sumana. N ko, m maŋ seehoolu ɲininkaa jee baŋ, ko Ba Kawsu la ka a faa, fo wo daata le baŋ? Pour ka Ba Kawsu faa, fo a daata le baŋ, fo a maŋ daa baŋ? M maŋ a fo i ye le ŋa ali ɲininkaa wo la baŋ? Niŋ a tara a daata, m bira Gambia DC ma, m be ali dahandi la a la kuwo to, ate hani meŋ na faŋ. Ba Kawsu ɲanta ka faa le tak. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wo ɲaa ɲiniŋ baŋ, niŋ a tara diinoo sonta pour ka Ba Kawsu faa saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. M be taa Gambia DC ma, niŋ n taata jee, m be a kalafili la le. Haa, diyaamu te jee de, m maŋ tara feeyaa la. Seehoolu ɲininkaa n na ɲiŋ kumakaŋo la. Fo Ba Kawsu be ɲaameŋ Gambia bii, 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 diinoo kono. A be diinoo tiɲaa kaŋ ɲaameŋ, a be moolu jelendi ka musilimeyaa diinoo la ɲaameŋ. Fo ka a faa, a daata le baŋ? Haa, nte lafita wo dammaŋ ne loŋ na, billahi wallahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hee, ɲiŋ ne fuuta. Yoo, ali ye a moyi le. A ko i la masayihoolu ɲininkaa fo Ba Kawsu faa daata le baŋ. Bari a maŋ tara feeyaa la, niŋ i ye a loŋ a maŋ tara feeyaa la, muŋ ne, a ye i kali le, billahi wallahi tallahi. A ko niŋ i ye wo dandi a ye doroŋ, niŋ a taata Gambia December, a be Ba Kawsu faa la le. But a la Ba Kawsu faa, niŋ a taata Gambia, niŋ a tara a baa ye diŋo le wuluu, haa, a ye a kata pour a ye Ba Kawsu faa, n si naa wo fanaŋ jiibee, ŋa wo koomoo jiibee. Bari nte la pointo miŋ ti jaŋ, wo le moo wo moo ye a loŋ ko majilisi dunkee le mu ti, walla misilimoo le mu ti, anduŋ i ye a loŋ i niŋ ɲiŋ la moolu maŋ tara miira kiliŋ, i ɲanta i ye loo kuu. Fankantoo, fankanta muŋ na, kurutoo moo ne buka a fara de. Moo bee ye i faŋ kanta, moo wo moo si i faŋ kanta noo ɲaa wo ɲaa, ɲaa wo. Kaatu muŋ ne, ɲinnu ye ɲiŋ daajikoo le ke Mali, i ye ɲiŋ ne ke Burkina, i ye ɲiŋ ne ke Nigeria, i ye ɲiŋ ne ke Nigeria, i ye misilimoolu lelu faa. I ɲapita misilime diŋolu lelu kaŋ, sunkutuŋolu ka i samba wuloo kono, ka i konomaa, ko i niŋ i futuuta le, i lafita wolu karandi la sunnoolu la. Labaŋo muŋ ne keta, i naata ka wolu fayi naŋ saatee kono, wolu minnu ye i konomaa jee, wolu ko misilimoolu le mu ti, i be sunnoolu balundi kaŋ. Wo sunna kiliŋo miŋ i ko i be a balundi kaŋ, i ye wo niŋ wo diŋolu fayi, i ye i fili jee, wo diŋolu moo te wo topatoo la, fo niŋ wolu baa wolu toorata wo diŋolu kunna. I dunta misilimoolu lelu kaŋ i la jaamaŋolu to, i ye i faa. I boyita misilimoolu lelu kaŋ siloo kaŋ, i ye i faa. I ye a dati ɲaadii le, ka moolu kaafiriyandi, ka moolu neŋ, ka moolu bee bondi sunnoo bala, ka moolu ke jalambatulaa ti, misilimoolu bee, itelu koolaa, ka misilimoolu faa dandi. M be misaaloo dii la, Alhaji Nduur loota Gambia le, a ko niŋ ate keta mansa ti, a be mooroolu bee le faa la tuu. Wo mooroolu minnu a ka a bee faa la, i bee mu misilimoolu le. A maŋ a fo moori kende, moori kuru, a ko m be mooroolu bee le faa la. Daki. A ye wo le dundi dindiŋolu tuloo kono, a be minnu karandi kaŋ, anduŋ i laata wo le la. Imam Fati loota TRRC la, a ko, dindiŋolu kafoo naata a kaŋ ne, i ye a ɲininkaa fo niŋ a ye order dii i la, i bi taa le Hammadiyaalu la dulaalu bee jani. Hani niŋ Hammadiyaalu maŋ tara kuu kiliŋ, i be wolu la dulaalu bee jani la le. Wo mu muŋ ne ti? Fitina bondoo. I ye right miŋ soto bankoo kaŋ, Hammadiyaalu ye wo le soto jee. Niŋ i la diinoo faata, lakum diinukum waliya diin. La ikraha fi diin. Forosoo banta diinoo kono le, i ye i la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. I niŋ Hammadiyaalu fota ɲoo ko. Wo bota jee. Ibrahima Jeeju aniŋ Seek Ibrahima Jaabi la debate TV, radio station to, bee ye a moyi le. A ko jamaa le be itelu kooma. Anduŋ niŋ itelu ye order dii, i ye miŋ fo wolu ye, wolu be baara la wo le la. Wo le mu muŋ ti, niŋ i ye order dii pour i ye fitinoo ke. Ibrahima Jeeju, a ye wo fo Gambia. Ceebu Caam loota a la kutuboo mimbaroo kaŋ ne, a ye mooroolu bee neŋ. I la dindiŋolu minnu ye moolu faa Dandi, aniŋ i ye moolu neŋ, Musa Boro Seydi ye wo kiliŋo le fo ka misilimoolu faa, ka i la yeloo la boŋo ka a dandi. Saayiŋ n lafita muŋ ne ɲininkaa la Gambiyanolu, ali ye muŋ ne evidence kote need ko, ɲinnu be lafiriŋ ka ɲoŋ misilimoolu lelu faa, ɲinnu be lafiriŋ ka Gambia diŋolu lelu faa, ɲinnu be lafiriŋ ka fitinoolu wulindi diinoo kono? Ba Kawsu la crime mu muŋ ne ti? A ka gamoo le ke. Salikoo la a ka Allahumma salloo le ke. A ko mooriyaa beteyaata le, anduŋ ate faŋo moori baa le ti. Ba Kawsu la crime mu ɲiŋ ne ti. Saayiŋ, i be ɲaa ɲiniŋ kaŋ, because seruŋ ŋa a moyi le fanaŋ i la dindiŋ doo diyaamuta ko Ba Kawsu, niŋ i ye a je wo maŋ taa benta, niŋ wo bi taa a kiliŋ buka taa. Wo le mu ɲiŋ ti niŋ a taata a kiliŋ ka taa, i be beŋ na a ye siloo le kaŋ ne i ye a faa. Kumoo ka lamoyi le de, kumoo ka kiitiyaa niŋ hakkiloo le de, a buka domo de. Gambiyanolu, ali sulota muŋ ne evidence la koteke ko, ɲinnu be misilimoolu lelu faa kaŋ? Anduŋ i be lafiriŋ ka misilimoolu lelu faa. Ka misilimoolu lelu faa Dandi de. I be Mali le, i be misilimoolu lelu faa kaŋ jee. I be Nigeria le, i be misilimoolu lelu faa kaŋ jee. I be Nigeria, i be misilimoolu lelu faa kaŋ jee. Gambia ŋa a fo ali ye, i maŋ jooraŋo soto. I la dindiŋolu, kabiriŋ a ye Sirifu Baa neŋ, a ye mooroolu bee neŋ, a ye Rawdatul Majalis bee neŋ, i ye a kuwo ɲiŋ samba police. I la dindiŋolu la kafoo, kabiriŋ i futata jee, i ye muŋ ne fo? I ko niŋ wo ye i laa jee, i be police station o jaŋ ne le. I ye miŋ threaten foloo foloo, wo le mu Mansa ti. Anduŋ mansakundaa bii, n maŋ mansakundaa doo loŋ, bari mansakundaa miŋ be siiriŋ teŋ, wo te ɲiŋ bo la n kaŋ Gambiyanolu. Woto moo wo moo ye loo siŋ fuloo la, i ye i faŋ kanta. Fankantoo, kurutoo, n be a seyiŋ kaŋ ne, moo newo buka a fara. Because niŋ a tara misilimoolu dammaa teema, ɲinnu ka wo le fitinoo le wuli jee ka a je misilimoo, Ba Kawsu ye moo miŋ karandi. Hani bii moo miŋ be a yaa, a be karandi kaŋ. A maŋ tara joo muta kaŋ i buloo kono. Jumaa le ye wo noo ɲiŋ na i la seehoolu bee kono? Jumaa le ye a ke noo? Woto, video ɲiŋ maŋ tara dendiŋ i la Ba Kawsu faa, n silanta wo le la kuu doo. Niŋ a tara dinkendoo le mu a ti, a laata ko a be Ba Kawsu faa noo la. Niŋ a taata Gambia, bituŋ Ba Kawsu be Gambia. Gambia niŋ Senegal teema, Casamance, Guinée Bissau, a ka tara wo le to. Niŋ a taata Gambia, a ye taa a ye Ba Kawsu faa. Ŋa naa wo fanaŋ jiibee, muŋ ne be tara wo kuwo ɲiŋ nooma. Niŋ a tara a te Ba Kawsu faa noo de, n si naa wo fanaŋ kooma jiibee, Ala bi naa muŋ ne ke la, niŋ Ala ye miŋ laa n kaŋ Gambia, n si a loŋ ko Ala ye wo jaraboo le laa n kaŋ. Haa, bari ka misilimoolu fanaŋ kunindi ka a yitandi i la ko, ɲinnu maŋ tara feŋ to pour ka ali faa, moo wo moo ka gamoo ke, i lafita ka i faa le. Moo wo moo salikoo la i ka Allahumma salloo ke, i lafita ka i faa le. Moo wo moo mooroo le mu ti, i lafita ka i faa le. Moo wo moo, i niŋ itelu maŋ tara miira kiliŋ, i la ŋaniyoo miŋ ti, wo le mu i ɲanta ka faa le. Muŋ ne ye a moyi i la alifaalu lelu foloo la? Muhammad ibn Abdul Wahhab la baaraɲaa, wo le mu ɲiŋ ti exactly, ɲiŋ lafita ka wo le taamandi. Woto n si video daŋ jaŋ, baadiŋolu. I ko hakkilimaa niŋ i ye kuwo coodaa i ye, a ka a moyi le. Woto niŋ n futata jaŋ, n be a fo la, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N na baadiŋ maa Lamin Dampang.